Has qhov tseeb tag, ces lug Moob Dlawb hab lug Moob Leeg los yog Moob Dlawb hab Moob Leeg, nwg tsi tau yog ib yaam teeb meem luj rua peb na. Nwg tsi yog ib yaam teeb meem luj rua koj hab kuv yuav naj nub moog txhawj txug yaam ntawd. Yog vim li cas kuv txhaj has le nuav tawm? Taam sim nuav kag, kuv has lug Moob Leeg tawm, kuv ntseeg has tas mej txhua leej txhua tug paub 100%. Cov kws has lug Moob Dlawb tawm los kuv yeej paub 100% huv tub quas si. Tsi muaj ib lu lug twg kws kuv tsi paub. Tshaaj qhov ntawd, cov tuab neeg kws has lug Moob Dlawb hab lug Moob Leeg sib tov sib xyaw, lawv kws coob leej ntau tug nyob Nyab Laj teb, qhov twg los puam chawj, has lug Moob Dlawb Moob Leeg, Moob Dlub sib tov sib xyaw, los kuv yeej to taub yuav laug 100%. Qhov ntawd txhais tau has tas kuv tsi muaj teeb meem. Kuv tsi muaj teeb meem rua qhov has tas has lug Moob Dlawb tawm los kuv yeej to taub 100%, has lug Moob Leeg tawm los kuv yeej to taub 100%, has lug Moob Dlawb hab lug Moob Leeg sib tov sib xyaw los kuv yeej to taub 100%. Es yog le ntawd teeb meem yog dlaab tsi tag no na? Kuv tsi paub mej os, tab sis kuv tug kheej kuv qha rua mej tas kuv tsi muaj ib qho teeb meem hlo le ntawd. Qhov teeb meem kws kuv muaj nwg tseem yog luj tshaaj qhov kws yog Moob Dlawb hab Moob Leeg xwb. Lwm naj lwm zag peb mam thaam txug yaam nuav los tau. Has cas kuv tawm ib lub tswv yim rua peb suav dlawg xaav. Peb xaav le nuav na, yog has tas Moob Dlawb Moob Leeg muaj teeb meem tag yuav muaj chaw khu os, nwg yuav muaj chaw khu xwb. Tej zag peb yuav muaj ib cov tuab neeg paub qaab hau, cov tuab neeg txawj ntse, cov tuab neeg kws thoob tsib to nrog txug Moob lub neej. Cov tuab neeg nuav yuav muaj tsaab peev xwm lug muab tswm khu los tswm tsaa tau ib tug ntaub ntawv na. Mas tug ntaub ntawv ntawd mas yuav siv lub suab has lug Moob Leeg los yeej has tau, yuav siv lub suab has lug Moob Dlawb los yeej has tau, yuav siv lub suab lug Moob Dlawb lug Moob Leeg sib tov sib xyaw los yeej has tau. Peb suav dlawg yuav tsum tau ua lub sab luj tag tag os, nthuav peb lub sab kuas dlawb huv tag tag, open mind na, nthuav sab nthuav ntsis, nthuav hlwb kuas dlaav. Yuav muaj ib nub los yuav txug lub caij, yog has tas peb khu tau peb lub sab lub ntsws tag tag lawm na, tsi muaj ib yaam dlaab tsi tseem ceeb tshaaj le kws peb lub sab lub ntsws kws yuav nthuav dlaav hab dlawb huv nrug peb txuj kev ua neej na. Lug koj has kuv to taub percent, koj muaj lug koj muaj teeb meem dlaab tsi rua kuv mas? Koj has lug kuv to taub percent, kuv muaj teeb meem dlaab tsi rua koj mas? Lug Moob Dlawb lug Moob Leeg sib has sib tov sib xyaw es kuv yeej to taub koj has tub quas si, kuv muaj teeb meem dlaab tsi rua koj mas? Tub tsi has lug Moob Dlawb lug Moob Leeg hab sib tov xwb os. Ob yaam no peb has tawm peb tub paub 100% lawm peb tseem muaj teeb meem dlaab tsi mas? Luag lwm pej kum lug lwm yaam lug kws peb tsi tau paub dlua hab tsi tau nov dlua le, peb tseem yuav moog kawm kuas peb to taub hos. Yaam ntawd txhais yog yaam kws peb lub sab luj hab nthuav dlaav tawm tuaj hos. Nwg tsi tau yog le kws peb xaav xwb os. Nwg luj tshaaj qhov ntawd. Mas peb yuav pum tshwm sim, kuv ntseeg le qhov ntawd tas peb open mind, peb qheb peb lub sab lub ntsws, es peb yuav txug theem kws peb teeb txheeb tau ib tug ntaub tug ntawv no, lug Moob Dlawb los has tau, lug Moob Leeg los tau. Cov Moob nyob teb chaws twg nyob cheeb tsam twg los siv tug ntaub ntawv yeej has tau puab lub suab, yeej yog muaj ib qho meaning, muaj ib lub ntsa lug xwb. Peb tseem yuav txug qhov ntawd. Ib hnub kws peb txug lub ntawd peb tub teeb tau tug ntaub ntawv ntawd lawm na, los nwg tseem yuav muaj nwg lwm yaam teeb meem tshwm sim tuaj. Mas kuv xaav qha meej meej rua mej suav dlawg tas kuas peb xob muab lug Moob Dlawb lug Moob Leeg coj lug ib yaam teeb meem luj luj rua huv peb tug kheej. Peb nuav tsi sib hum. Teeb meem tag tag tsi yog qhov ntawd na. Qhov kws peb muaj teeb meem lug Moob Dlawb lug Moob Leeg es peb naj nub sib tshe naj nub sib has yog dlaab tsi? Vim peb lub hlub tsi tau txaus, peb lub sab lub ntsws dlawb huv tsi tau txaus, peb tsi muaj lwm yaam kws tseem ceeb tshaaj coj lug ua, peb txhad le muab cov lug Moob Dlawb lug Moob Leeg no coj lug sib has sib caam huv social media qhov ub qhov nuav los yog tsi yog social media thoob qhov twg los has tas koj tseem ceeb dlua kuv tseem ceeb dlua. Vim peb lub sab lub ntsws nuav tsi tau nthuav dlaav hab tsi tau dlawb huv txaus ne. Peb tsis tau pum txuj kev kws koom sab koom ntsws no tseem ceeb tshaaj ne, ces peb txhaj le muab cov no coj lug has tshaaj qhov ntawd na. Peb tsis moog xaav txug txuj kev kws ua rua peb tug kheej no luj hlub huv peb lub sab lub ntsws tuaj, yaam dlaab tsi tseem ceeb tshaaj plawg rua peb lub neej na. Yaam dlaab tsi tseem ceeb tshaaj plawg rua peb lub neej no, es peb tsis moog xaav txug yaam ntawd, tsis moog kawm txug yaam ntawd ho peb muab yaam kws ti ti hov ntawm peb tub tsi tseem ceeb npaum le caag coj lug naj nub has naj nub ua no ces peb yuav moog tsis txug twg os. Qhov luj tshaaj plawg kws peb yuav ua neej ruaj khov yog hov ntawm peb lub sab lub ntsws dlawb huv, yog hov ntawm peb lub sab lub ntsws ruaj khov rua txuj kev kws peb ua neej, yog lub sab lub ntsws hab txuj kev kws peb to taub ntuj kev cai. Yaam ntawd na yog yaam kws tseem ceeb tshaaj plawg rua peb os. Ib nub twg kws mej pum mej txuj kev hlub yog tshwm sim lug hov ntawm kev cai ntuj lug, nub ntawd lauj, yog nub kws mej txhaj tau nthuav tau mej lub sab lub ntsws dlaav, mej lub sab lub ntsws txhaj le luj, es mej txhaj pum has tas lug dlaab tsi los tseem ceeb tag nrho rua mej tuaj ua si. Lug Moob Dlawb los tseem ceeb, lug Moob Leeg los tseem ceeb, has lug Moob Dlawb Moob Leeg sib tov los tseem ceeb. Es peb suav dlawg to taub 100%, es peb tsis muab yaam no coj lug teeb meem. Kev luj hlub hov ntawm peb tag tag nwg tsis yog cov ntawd. Kev luj hlub hov ntawm peb kuas peb no thoob tsib to nrog hab dlhau moog ua ib tug tuab neeg kws tseem, ib tug tuab neeg kws khov, ua peb lub neej nyob rua hauv ntu peb tsev tuab neeg hab peb lub cuab lub yig hab rua lub zej lub zog. Nwg yog yaam ruaj yaam khov ntawd tag tag yog, ib yog koj txuj kev kws koj paub qaab hau thoob tsib to nrog hauv ntawm koj tus kheej tuaj, koj paub sab paub qeg, paub koj xwm faab paum meej. Ob, yog koj cev nqaj dlaim tawv, koj qhov physical well-being, koj yuav tsum tau maintain los koj tsum tau kuas koj lub tsev cev no ruaj khov hab xob muaj mob muaj nkeeg npaum li kws muaj tau. Yuav muaj mob qhov twg koj poob kas kuas yaam ntawd xob lug tsoo xob lug ti koj ntau tau. Qhov ntawd yog qhov thib ob. Qhov thib peb, yog koj sab ntsuj plig yuav tsum muaj zug heev. Koj sab ntsuj plig no yuav tsum muaj zug, yog ib yaam kws tseem ceeb tshaaj plawg rua koj. Yog koj tug ntsuj plig muaj zug, koj tug ntsuj plig dlawb huv lawm no tes koj muaj kev kws koj cog koj tug kheej tau rua Yawm Saub es koj cog tau rua ntuj, ntuj nkaag tau lug nyob koj lub sab no ces yaam ntawd yog yaam kws ruaj khov rua koj tshaaj txhua yaam tuaj ua si. Tug tuab neeg kws ruaj khov tag tag nyob hauv lub qaab ntuj hov ntawm nuav, nwg yog tug kws lub sab lub ntsws qheb tau rua kev cai ntuj Yawm Saub nkaag tau rua nwg tug kheej. Nwg muaj Yawm Saub nyob hauv nwg tug kheej, tswj nwg tug kheej lawm no ces nwg lub sab txhaj le nthuav tau dlaav os. Nwg txuj kev xaav txhaj le nthuav tau dlaav os. Nwg txhaj le pum kev ncaaj nceeg rua nwg tug kheej ua ntej, nwg txhaj le qheb tau kev ncaaj nceeg rua nwg tej txheeb tej ze, rua tej tuab neeg kws nyob hov ntawm nwg cheeb tsam. Qhov ntawd yog qhov kws luj hab qhov kws tseem ceeb tshaaj plawg. Mas kuv has ib zag ntxiv, qhov kws peb yuav luj hlub hab peb yuav dlha tau moog ib kauj tsuam, es nwg yog lug huv koj lub sab lub ntsws nthuav dlaav hab tawm tuaj. Koj muaj txuj kev paub qaab hau, txuj kev thoob tsib to nrog rua koj tug kheej yog kauj tsuam thib ib. Kauj tsuam thib ob, yog koj yuav tsum tau tuav pov los yog ua txhua yaam coj lug kuas koj cev nqaj dlaim tawv no healthy, los yog kuas koj xub qhab no xum npoo, los yog kuas koj lub cev no xob muaj mob muaj nkeeg. Peb yeej muaj mob muaj nkeeg ntag, tab sis peb ua txhua yaam coj lug poob kas los coj lug tuav pov kuas peb lub cev no xob ntsib ntsib teeb meem, peb txhaj le tsis muaj mob muaj nkeeg heev heev, peb lub hlwb txhaj le dlha zoo. Qhov ntawd yog qhov thib ob. Qhov thib peb yog peb sab ntsuj plig. Sab ntsuj plig yog sab kws tseem ceeb tshaaj plawg hab muaj zug tshaaj plawg. Koj ua neej nyob koj txawj koj ntse los koj yuav ntsib teeb meem os. Koj ua neej nyob koj lub cev nqaj dlaim tawv no nwg txawm yuav muaj zug npaum li caag es koj tsis mob muaj nkeeg los koj tseem yuav ntsib teeb meem os. Rua qhov muaj ib hnub koj yuav txawj laug koj yuav txawj muaj mob muaj nkeeg os. Yog li ntawd ne, yaam kws yuav ua rua koj ruaj khov hab ruaj ntseg tshaaj plawg txhaj li yog kev kws koj paub nruj tag, nruj nkaag tau rua huv koj lub sab tag. Yog ntawd koj ntsib kev tsaus ntuj saab ntsev nqaj dlaim tawv saab kev txawj kev ntse los koj muaj kev ca sab na, nruj nkaag tau rua koj lub sab. Koj lub sab taj tug koj paub has tas koj yog leej twg. Ces yog ntawd caj sa rua koj txhua tsaav txhua yaam raws li kuv xaav xwb os. Kev txawj kev ntse, kev kws koj lub cev nqaj dlaim tawv muaj dlaag muaj zug, los nwg tsi tseem ceeb tshaaj le kws koj tso tau ntuj lug nyob huv koj lub sab, koj paub ntuj. Koj paub ntuj lawm koj paub kev ncaaj kev nceeg. Yaam twg kws koj ua koj xaav txug ntuj, txhua tsaav txhua yaam koj ua rua koj tug kheej, koj tsev tuab neeg, koj quas puj miv nyuas tuab si, koj xaav txug ntuj. Koj yuav ua rua lub zej lub zog koj xaav txug ntuj. Yaam ntawd na, yog yaam kws dlawb huv rua koj tug kheej. Koj muaj yaam ntawd lawm ces kev kws koj ua neej, kev kws koj txav txim sab, nyuaj hab yooj yim npaum li caag los yog nruj nkaag tau rua koj lub sab nyob rua koj tug kheej, koj txhaj le ua tau ib tug tuab neeg kws dlawb huv tshaaj plawg los rua koj tug kheej ntej. Ntawd yog kuv txuj kev xaav, es kuv xaav xaus lug rua peb suav dlawg taag kis ho ntawm nuav has tas, lug Moob dlawb lug Moob leeg, Moob leeg Moob dlawb, tsi tau yog teeb meem rua peb tag tag. Cov ntawd peb yuav keb tau. Tshaaj qhov ntawd moog yog kev luj hlub hov ntawm peb tug kheej, yog yaam kws tseem ceeb tshaaj plawg. Yog peb luj hlub lawm, peb nyob qhov twg peb tub nyob tau tsuaj. Yog peb luj hlub huv peb tug kheej lawm, peb nyob cheeb tsaam twg peb tub cog tau phooj cog tau ywg. Yog peb luj hlub peb tug kheej lawm, leej twg tub yog peb phooj ywg taag tuab quas si. Cov yeeb ncuab kws ib txwm yog peb tej yeeb ncuab los peb yuav ua tau rua phooj ywg rua puab tuab quas si. Hnub kws peb txug theem kws has tas yeeb ncuab los yog peb phooj ywg, es peb tsi tawm tsaam, peb tsi yog muaj txuj kev hlub peb lub sab hlub ntsws nthuav dlaav moog cov phooj cov ywg xwb ces hnub ntawd peb txhaj le muaj kev tsuaj ntseg. Kuv yog tus neej tsua zoo sab taag kis sawv ntxov nub nua tau rov qaab lug nrug mej sib txuas lug, mam le dlua sib ntsib dlua nwg laj nwg zag. Nyob zoo suav dlawg.